Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗсем Комсомольски районӗнче пухӑнчӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине шкулта вӗрентессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Пухӑва Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет ертӳҫи Нина Петрова уҫрӗ. Мӗнле пурӑнать-ха вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ, ял хӗрарӑмӗ? Ҫак тема пирӗн тӗп тема. Каҫал тӑрӑхӗнче туса пыракан ӗҫсем ҫинчен Чӑваш наци конгресӗн Каҫал районӗнчи уйрӑмӗн ертӳҫи Владимир Павлов тата пӗрлештернӗ библиотекӑсен системин ертӳҫи Инна Ядрова каласа пачӗҫ. Литература ҫулталӑкӗ тухӑҫлӑ иртрӗ тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир каларӑм ӗнтӗ, время читать, читающий человек. Вырӑсла ҫырнӑ проектсем, анчах та эпир ӑна пурнӑҫа кӗртме чӑваш мероприятийӗсем те ирттернӗ. Эпир республика шайӗнче ҫак проектсене пурнӑҫласа пӗрремӗш вырӑна тухма пултартӑмӑр. Районти чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен методика пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки унӑн ертӳҫи Светлана Индюкова тӗплӗн паллаштарчӗ. Паянхи кун пурпа кӑна ачасене ӑнлантарса пани вӑл ҫителӗксӗр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. Ҫакна конгресс шайӗнче татса памалла мар-ши? Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен кабинетсене ҫакӑн пек компьютерпа тивӗҫтерме май ҫук-ши тесе калаҫаш, ҫакӑн пек сӗнӳ парасшӑн эпир. Наталья Филиппова вӗрентекен чӑваш чӗлхине вӗрентес туртӑм чакнине палӑртрӗ. Ӑна чӑваш чӗлхипе тата литературипе патшалӑх экзаменӗ тытманнипе сӑлтавларӗ. Вырӑс чӗлхипе экзамен пуррипе ачасем, паллах, вӑл предмета ытларах вӗренме тӑрӑшаҫҫӗ, тесе палӑртрӗ вӑл. Каҫалти иккӗмӗш шкулта вӗрентекен Людмила Макарова вуннӑмӗш класчен ачасене чӑваш литературине чӑвашла вӗрентнипе, вуннӑмӗш-вунпӗрмӗш классенче вара вырӑсла вӗрентнипе пӑшӑрханчӗ. Ял вырӑсланса пырать, центрта эпир чӑвашла калаҫма пултараймастпӑр. Мана хӑш-пӗр чухне хама та намӑс. Чӑн чӑвашла калаҫаймастӑп. Ачасене калаҫ. Ачасемпе чӑвашла калаҫсассӑн вӗсем ӑнланмаҫҫӗ уроксенче пирӗн. Вырӑс, чӑваш ачисене эпир халь вырӑсланса кайнӑ ачасене тепӗр хут чӑвашла вӗрентме тӑрӑшатпӑр. Унччен пирӗн тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсем суйласа илсе экзамен параканччӗ. Ҫав экзамен ачасене пӑртак турткаларӗ вӑл. Мӗнле те пулсан чылай ача пирӗн шкулта ҫурри ытла виҫҫӗмӗш экзамене чӑваш чӗлхи суйласа илет. Ача садӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентес ыйту ҫивӗч тӑнине палӑртрӗҫ унта ӗҫлекен воспитательсем. Ытларах ҫынсене пухусенче яланах вырӑсла калаҫни, тӑван ен культури предмета вӗрентессине шкулта пӗтерни, чӑваш наци телевиденийӗн каналне курма май ҫукки пӑшӑрхантарчӗ. Тутарсен вӑл тахҫанах пур, ӗҫлекен ҫыннисем пур. ТНВ телеканал пуррине пӗлетпӗр-ха. Тутарӗсем хӑйсем ача кӑна мар, пирӗн патра та пӑхаҫҫӗ. Паллах, вӗсен ачисем калаҫаҫҫӗ. А телевидени мӗнле пысӑк вырӑн йышӑннӑ пӗлетӗр эсир? Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш наци радионе итлеме пултарнипе савӑннине те палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет ертӳҫи Нина Петрова Каҫал юрӑпа ташӑ ушкӑнӗн хастар юрӑҫне чӑваш халӑхӗ умӗнче тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн конгресӑн Тав хучӗпе чысларӗ. Пухӑннисене Каҫал фольклор ушкӑнӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева тата Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ Ирина Удалова хатӗрленӗ.